Bamenyi wodi erigoma igotoka sensemo bunge ya Kitutu Masabe county Nyamira nigo bono basokire akurwa ebirangerere bya basama kongwari bagwetera sensemo iyo bakurwa engana yabo nigo bono baragire buroro uburai wenseme iyo hasibono bagote babuna ati barakorerwa magendro aria abwenderete egati ebintu biri baganetie n'ekipara chingia chinsoko chingia ebirasi byagacho bya bana bake ebirasi bya ECDE chinyomba cyo kwenanwa uburaro ekyo kibwate amariogo naboigo ebibande bono nigo banyare ko bakuburia abamenyi abo naboigo kwena kyabuna ngosegetana bare bunenchire moyo gochia kwenekya korenta bare amonchoreria asoburai obuya mainga omechando tubwata ase wodi yete erigoma na bokoranga bamure bagosoka bya batote binge binte binge bigo chigokorekana buya bare jage tokurwa sakorukwa hoteli kwa wote igatire gacha baka nyanchenori yagweta irororo bono ni nyanga tegweta ase tayo koranga maene etarachanero abantu bakwambukira kunyanchero bagoja mungoni nzoko teyo rocho runo gimato jakire nyangoba mate Tangu wachuswati amenya mutuli abamusia abatwa torete mbakiti gotonyora nabona kinsoko kieto tubwato bokongu tukari kunyanda amaje tukubucha kurunze nande babetere kite twabacandikirite kitaracha kiera tikipara kibwata maponda ponda bono tukumitirindi kibesi kure county ngayamura bacha bakira buki injeria teliane chako bosoro ndeli ewoti yeito ne bwato umuchando umutanga ntubwate emiake yeta tontuanya korese na salia gachire njego kwane kurwe posta paka metamaiwa epale weta nyasole bona amotebe tiri tukelimo nga ubiko moro bono kinalote banga twara konyoro bora yobuya obora tokonye bakora birito ko batebi baire assembly Nyamira one gintu twatagite tutubora yobuya we want a change nario ligomugwete saitira era wenere twale go saba abale ase gwoti erigoma barorenge miake yetato ingitubwate ntubwatikende nande tochoro burayo boyia ekero tocha kogenda bono 27 abantu bagochikochora bwerigoma mutumi obongo nandi mutumi ebirengererie ebirebia mochora barai bacha konde county batageta magenderera batageta chipara batageta chinasari batageta amache batageta chinyagitari asamaria tankuru Johnson ayuka Omari nande kene kelinga omochando norerigoma monene sana yakegora twachiramo tutagete kwebeka tayari turigi solution yera konye abantu baitu berigoma batige korera ikiagera nabekunyarikana nga chibese chire county ne chinyinge gutatiganchirwo ikase abana ichi banyako bago